Кадетсем – ҫӗршывӑн пуласлӑхӗ. Шупашкарти 37-мӗш шкулти кадетсен ретне пӗрремӗш класра вӗренекенсем тӑчӗҫ. Вӗсем тупа тунӑ ҫӗре эпир те ҫитсе килтӗмӗр. Обязуюсь верно и самоотверженно готовить себя к службе Родине. Клянемся! Ҫапла майпа кашни кадет хӑйне тата аслисене шантарса сӑмах парать. 7-8 ҫулхи ачасемшӗн ку вӑл пурнӑҫ ҫулӗнче хӑйсем тӗллӗн тӑвакан пӗрремӗш пысӑк утӑм. Кунта вӗренни вӗсене лайӑх пӗлӳ илме те, ҫирӗп кӑмӑллӑ та сывлӑхлӑ пулма та пулӑшӗ. Кадетсен класӗн программи кӑштах урӑхларах ытти класс программисенчен. Кадет класӗсенче ахаль уроксемсӗр пуҫсӑр тата хореографи урокӗсем, хор урокӗсем, строевая подготовка урокӗсем иртеҫҫӗ. Уроксенче те ачасем хӑйсене йӗркеллӗ тытмалли, паттӑр пулмалли ҫинчен пӗлсе тӑраҫҫӗ. Кадетсен йышне чи хастаррисене, ҫирӗп сывлӑхлисене тата аван вӗренекенсене кӑна йышӑнаҫҫӗ. Вӗсен шкул ачисемсӗр пуҫне тӗрлӗ ӑмӑртусенче хутшӑнма тивӗ. Сцена ҫинче вара пӗрремӗш классем хӑйсене питӗ хӑюллӑ тытрӗҫ. Родина, Отечество святое, перелески, рощи, берега, поле от пшеницы золотое, голубые от луны стога. 37-мӗш вӑтам шкулта аслӑ классенче вӗренекенсем хӑйсен ҫӗнтерӗвӗсемпе кӗҫӗннисене хавхалантарса пыраҫҫӗ. Вӗсенчен нумайӑшӗ «Орлята» патриот клубне ҫӳрет. Ҫавӑнпа Тӑван ҫӗршыва юратас, ӑна хӳтӗлеме хатӗр пулас туйӑм вӗсен чунӗнче ҫамрӑклах ҫирӗпленсе пырать. Мӗншӗн тесен эпӗ хамӑн пурнӑҫа ҫак енӗпе ҫыхӑнтарасшӑн, ҫавӑнпа эпӗ шкул армине вӗренме каяп. Пурнӑҫа ҫарпа ҫыхӑнтаракан ҫынсен, паллах, питӗ ҫирӗп чунлӑ пулмалла. Кадет пурнӑҫӗ ҫӑмӑл мар, анчах та питӗ кӑсӑклӑ ҫулӑн пуҫламӑшӗ. Ачасене кунта ирттернӗ вӑхӑт ҫитӗнсен те пурнӑҫ тӑршшӗпех пулӑшса пырӗ. Ҫавӑнпа ашшӗ-амӑшӗ те ачисене кадет класӗсене хаваспах вӗренме ярать. Эпир килте тӗллесех ачана кадетсен класне ятӑмӑр. Мӗншӗн тесен, ман шутпа, ачасене мӗн пӗчӗкренех ача садӗнчен, шкултан ҫӗршыва хисеплеме, юратма, хӳтӗлеме вӗрентмелле. Ман шутпа, ачасем хамӑр историне, хамӑр культурӑна, хамӑр ҫӗршыва пӗлмелле. Кадетсен класӗнче ҫакна питӗ вӗрентеҫҫӗ. Республикӑри шкулсенче кадетсен класӗсем йышлансах пыраҫҫӗ. Шупашкарти 37-мӗш шкулта вара кӑҫалтан кадетсемпе орленоксемсӗр пуҫне ҫамрӑк ҫар ҫыннисен юхӑмӗ те уҫӑлӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Игорь Зверев.